Ministériu Edukasaun koloka profesór bazeia ba orsamentu, maske eskola balun iha territóriu nasionál kontinua enfrenta problema profesór. Durante atividade tour ne'ebé ekipa GMN halo ba munisípiu hotu iha territóriu nasionál iha inísiu fulan ne'e, konsege identifika problema barak iha setór edukasaun. Problema sira ne'ebé mak ekipa GMN identifika iha tour ne'e mak hanesan kondisaun eskola balun ladún di'ak, problema livru ba manorin sira, didátiku ba estudante sira no menus profesór iha eskola ensinu báziku sira, tanba eskola balun iha de'it manorin na'in-rua, maske Ministériu Edukasaun koloka ona profesór ba faze datoluk ona. Profesór sira ne'ebé mak iha hela bolsa kandidatura hamutuk 1000 resin, ne'ebé mak Ministériu Edukasaun seidauk koloka ba eskola ensinu báziku sira ne'ebé mak daudaun ne'e enfrenta hela menus manorin sira. Nune'e mós ensinu báziku, ita sei iha profesór sira balu ne'ebé mak agora iha lista de kandidatu, lista de bolsa de kandidatu, gradualmente ita hatama sira ba iha prosesu, wainhira ita iha orsamentu, i nune'e mós agora daudaun ita halo hela levantamentu ba profesores sira ne'ebé maka sofre doensa prolongada ba ingresu ona. I sei iha profesór balu maka sira ne'ebé iha ensinu sekundáriu de'it, sira iha de'it kontratu indeterminadu ida, tanba sira hanesan rejime karreira jerál, sira la'ós rejime karreira espesiál. Kona-ba sei iha profesór ensinu sekundáriu ida agora sei sai asume kargu diretiva, ha'u husu katak ha'u sei konfirma fila fali dadus ida-ne'e, ne'e? Governante ne'e informa ho preokupasaun membru Parlamentu Nasionál kona-ba estudante sira la iha étika no morál ne'e, la'ós responsabilidade profesór sira de'it, maibé inan-aman no komunidade sira-nian. Sin, ha'u hanoin katak ita atu dehan katak sira la iha étika no morál de'it, ha'u hanoin ita presiza haree halo didi'ak, tanba loos duni katak iha estudante balu maka halo sala buat ruma, maibé iha eskola sira iha ona Código de Conduta dos Professores, iha mós Código de Conduta dos Alunos, ita mós iha matéria relijiaun e morál, iha fraternidade umana, iha edukasaun sívika, presiza de'it maka ema hotu-hotu tenke servisu hamutuk. Ko'alia kona-ba estudante, la'ós profesór nia knaar de'it. Inan-aman sira, komunidade tomak, ema hotu-hotu, adultu sira, ita hotu-hotu tenke ajuda atu nune'e estudante sira bele sai estudante ne'ebé mak di'ak. Dala ida tan katak sira hela iha eskola dala ruma oras 3, oras 5, oras 6. Sira-nia tempu barak mós iha komunidade nia leet, iha inan-aman nia sorin. Entaun, Ministériu Edukasaun, ami rekoñese katak ami-nia estudante sira iha barak mak sei halo buat barak la loos. Maibé ami mós husu ema hotu-hotu atu ajuda Ministériu Edukasaun, ajuda profesór sira atu haree hamutuk asuntu ida-ne'e. Timor-Leste komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 23 ona, maibé setór edukasaun kontinua sai preokupasaun públiku. Ekipa kobertura, GMN.